waktu 14.40.17 Prodi D3 Keperawatan Pengamina Benda 1. Di sini saya akan melakukan praktek napas dalam dan batu efektif. Persiapan alat, di sini saya menggunakan hand sanitizer, mangkok, gelas kosong, gelas yang berisi air, tisu, 1 bata kecil, 2 buah benda besar. Sebelum ke ruangan pasien, kita harus mencuci tangan terlebih dahulu. Di sini saya menggunakan hand sanitizer. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Perkenalkan, nama saya Indasari. Saya perawat shift siang dari jam 1 sampai jam 7 malam. Boleh tahu ini dengan ibu siapa? Bisa. Tempat tanggal lahir 30 Desember 2001. Ya Bu, sesuai dengan data yang saya baca tadi. Di sini saya akan mengajarkan ibu napas dalam dan batu efektif. Di sini saya memerlukan waktu sekitar 5 menit lebih. Apakah ibu bersedia? Iya, bersedia. Apakah ada yang ingin ditanyakan? Tidak. Baik Bu, pertama kita harus posisikan ibu posisi Paula terlebih dahulu. Maaf ya Bu. Pertama, tangan ibu harus di atas perut agar ibu merasakan napas ibu. Apakah ibu sudah pernah melakukan napas dalam dan batu efektif? Belum. Di sini saya akan mengajarkan ibu caranya napas dalam dan batu efektif. Pertama, ibu harus menghirup udara melalui hidung sedalam-dalamnya. Kedua, mengeluarkannya melalui mulut. Batu efektif hampir sama dengan napas dalam, tapi saat mengambil napas, ibu menahannya selama 3 detik dan mengeluarkannya melalui mulut. Saya akan mempraktekkan napas dalam terlebih dahulu. Apakah ibu melihat dada saya mengembang tadi saat mengambil napas? Iya. Sekarang saya akan mempraktekkan caranya batu efektif. Apakah ibu bersedia membantu saya dalam menghitung selama 3 detik? Iya, bersedia. 1, 2, 3. Ibu sudah mengerti? Iya, sudah. Sekarang ibu akan mencobanya. Pertama, lakukan napas dalam sebanyak 2 kali. Yang ketiga, batu efektif. Saya akan menghitung selama 3 detik. 1, 2, 3. Setelah itu, biasakan ibu mengeluarkan dahak. Di sini saya akan ibu mengeluarkan dahak ke dalam gelas kosong agar bakteri tidak menyebar. Dengan cara seperti tadi, tapi saat mengeluarkan dahak ini mendesem, seperti ibu ingin mengeluarkan sesuatu. Seperti ini Bu, cara seperti ini. Apakah ibu sudah mengerti? Iya, sudah. Sebanyak 3 kali ya Bu. Sekarang coba. Ya Bu. Apakah ibu mau minum? Sudah selesai ya Bu. Apakah ibu mau posisi seperti ini apa baris seperti tadi? Ya, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum